Wel, gawn ni droi heno at Salm 134, ac mae'n galw ni nawr i addoli yr arglwydd heno. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weisio yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd, codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o seis a deiar. Gawn ni fendithio yr arglwydd a'i addoli gyda'r emyn cyntaf, fy niw, fy nhad, fy Iesu, boed clod i thenw byth. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o Efengyl Marc, a phennod 6, ac yn dechrau darllen yn adnod 30. Ac yn darllen at adnod 40 a 4, yr hanes ydy hanes porthi y 5,000. Marc pennod 6, adnod 30 i 40 a 4. Daeth yr apostolion ynghyd at Iesu a dweud wrtho am yr holl bethau yr oeddent wedi ei gwneud a'i dysgu. A dywedodd wrthynt, dewch wi eich hunain o'r neilltu i le unig a gorffwyswch am dipyn. Oherwydd yr oedd llawer yn mynd a dod ac nid oedd cyfle iddynt unig o'r neilltu. Llawer hwy'n mynd a'i hadnabod a rhedasant ynghyd i'r fan dros y tir o'r holl drefi a chyrraedd o blaen. Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr a thosturiodd wrthynt, am ei bod fel defaid heb fugail, a dechreuodd ddysgu llawer iddynt. Pan oedd hi eisoes wedi mynd yn hwyr ar y dydd, aeth ei ddisgyblion ato a dweud, y mae'r lle yma'n unig. Gollwng hwy iddynt fynd
i brynu tipyn o fwyd iddynt eu hunain. Rhowch wi rhywbeth i'w fwyta. Meddent wrtho, ydym i fynd i brynu gwerth 200 o ddarnau arian, a'i roi iddynt i'w fwyta. Meddai yntau wrthynt, pa sawl torth sydd gennych, ewch i edrych. Ac wedi cael gwybod dywedasant ysgodyn. Gorchmynnodd iddynt glaswellt, ac ei 200 yna cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, ac yn edrych i fyny i'r nef a bendithio, torrodd y torthau, a rhoi i'w ddisgyblion i'w gosod ger y bobl. Rhannodd hefyd y 2 bysgodyn rhwng pawb. Bwytasant oll a chael digon, a chodasant 12 basgedaid o dameidiau bara a pheth o'r pysgod. Ro'r torthau yn 5,000 wir, hynny yw o ddynion, heb sôn am ragedd a phlant. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te i geisio ein Duw gyda'n gilydd. I ni'n diolch i ti, arglwydd, am y cyfle newydd sydd gyda ni heno i droi gyda'n gilydd, i ymgynnull yn enw'r arglwydd Iesu Grist, ac i ddod i ddaddoli di, ac i geisio di y gwir a'r bywiol Dduw, ein tad yn y nef. Diolch bod ti'n ein dysgu ni weddio arna ti fel ein tad, oherwydd yn Iesu Grist ein bod ni wedi derbyn ysbryd mabwysiad. Ac mae gyda ni yr hawl i gael ein galw yn blant i Dduw, ac i ddod ata ti a dweud, Abba, Dad. Ac arglwydd, i ni'n diolch yn fawr am hyn. I ni'n diolch bod ni trwy yr arglwydd Iesu, trwy ymddiried ynddo fe, wedi cael dod nôl i berthynas iawn gyda Duw fel ein tad nefol. Ac fel tad wrth blant wyt ti'n tosurio. Diolch, arglwydd, bod dy air yn dweud bod ti yn cofio mae llwch i ni, o arglwydd. Ti'n ymwybodol pa mor wan i ni, ac wyt ti'n drigarog ac yn raslon gyda ni. Ni'n diolch i ti am hynny. Diolch, arglwydd, bod ti, meddai'r gair, wedi'n caru ni cyn ein bod. Wyt ti wedi meddwl amdano ni, ac wyt ti wedi ein dewis ni yn Iesu Grist cyn seilio'r byd hyd yn oed. Ac arglwydd, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i sylweddoli ac i beidio anghofio maint dy gariad tuag ato ni, ei fod e'n gariad anfeidrol, ei fod e'n gariad heb ddechrau a heb ddiwedd iddo fe, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn i ti faddo i ni, arglwydd, bod ni'n gallu anghofio dy gariad di, bod ni'n gallu anghofio faint a gymaint ac ym mha ffordd wyt ti wedi'n caru ni, trwy anfon dy fab i'r byd yma i fod yn iawn dros ein pechodau ni, i fod yn aberth drosom ni, i gymryd ein bai pechod arno fe ei hun, i ni gael ein rhyddhau, i ni gael maddeuant, i ni gael dod nôl at Dduw, i ni gael ein gollwng yn rhydd, i ni gael gobaith y gogoniant. Arglwydd, diolch. Diolch, arglwydd, bod ni'n blant i ti trwy gyfamod, bod ni'n bobl i ti trwy gyfamod a llw tragwyddo yn Iesu Grist. Neu di byth yn gadael ni. Dwi ti ddim yn tynnu dy lyged oddi wrtho ni, ein bod ni'n tynnu'n llyged oddi wrtho ti. Ti'n ein gwylio ni o un pen i'r flwyddyn i'r pen arall. I ni'n cael ein galw yn gannwyll dy lygad di. Ac arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch, i ni'n daddoli ydy am hyn, o arglwydd. Ac i ni'n gweddio nawr y bydd dy enw di yn cael ei ogoneddu yma heno, ac yn gyffredinol, sancteiddiau'r dy enw, arglwydd, gogoneddau'r dy enw di. Bob amser, ym mhob dim, dyna'n dymuniad ni, arglwydd, dyna'n nod ni, bod ni'n methu yn yma. Ti sy'n haeddu'r clod o arglwydd Dduw,
yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Yr arglwydd Iesu bu ar clod yn yr eglwys ac yn y byd ac ym mhob man. Fe yw arglwydd pawb. Helpa ni, arglwydd, i ddogoneddu di. Yn ein holl fywyd o arglwydd. Diolch bod gyda ni nod a phwrpas uchel iawn i'n bywydau ni nawr i ogoneddu Duw. A'i fwynhau byth ac yn dragywydd. Ac o arglwydd, ni'n gweddio deled y deyrnas. I ni'n diolch, arglwydd, bod ti wedi sefydlu teyrnas i ni ddod i mewn iddi yn Iesu Grist. Ac i ni'n diolch mae fe yw'r brenin ar y deyrnas, bod hi'n deyrnas nefol, teyrnas nefoedd yw hi, bod hi'n deyrnas gadarn, na fydd hi byth yn diflannu, bod hi'n deyrnas ddiogel iawn a sanctaidd. O deled y deyrnas, o arglwydd, i ni'n gweddio i'r rhagor cael dod mewn i'r deyrnas, i ni'n credu bod yna rhagor i ddod, arglwydd, trai bod hi'n ddydd gras. I ni'n gweddio i deled y deyrnas, ehanga ymestyn o arglwydd, terfynau dy deyrnas. Yn ein dyddiau ni, i ni'n diolch am y gwaith sydd wedi mynd mlaen dros yr haf, ar y treithau, mewn gwersyll neu mewn gynhadledd o arglwydd, i ni'n diolch yn fawr. Ac yn gweddio bydd yna ffrwyth yn dod. Ffrwyth bydd yn plesio yr arglwydd Iesu. Bydd e'n gweld o lafur ei enaid ac yn cael ei ddiwallu. Bydd e'n gweld yr rhai wedi marw drostyn nhw yn dod ato fe. Ac yn dod yn ddiogel i'w afael e. Ac o arglwydd, ni'n gofyn i ti nerfyn ni yng ngwaith y deyrnas nawr yn y tymor newydd fel petai sydd o'n blannu. I ni'n diolch am y fraint a'r uchel sydd gyda ni o berthyn i eglwys Iesu Grist a teyrnas Dduw. Ac o arglwydd, ni'n gofyn i ti nerthu ni yng ngwaith y deyrnas. Diolch bod hi'n deyrnas dragwyddo. Diolch bod hi'n deyrnas Dduw, teyrnas dy fab. O arglwydd, nertha ni yn y gwaith yma. Diolch bod yna le i ni yn y deyrnas a bod yna waith i ni hefyd, pob un ohono ni. A gwneler dewyllus, arglwydd, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. O arglwydd, i ni yn gofyn bydd pobl yn cymryd sylw o dewyllus di yn y Beibl o arglwydd. Helpa ni i fyw yn ôl dy air di. Helpa ni fyw yn ôl dewyllus di, arglwydd. Ac o arglwydd, i ni'n diolch hefyd bod gen ti ewyllus arall, dy ragluniaeth di, dy bwrpas yn y byd. Bod hwnna'n rhan o ewyllus fawr di hefyd, a gwneler dy ewyllus di, arglwydd. Nid yn ewyllus ni, nid yn cynlluniau ni sy'n bwysig, ond dy ewyllus di. Y ffordd wyt ti'n gweithio allan dy gynlluniau o arglwydd. Gwneler dy ewyllus. Yn ein bywydau ni, yn ein heglwys ni, yn ein hardal ni, yn ein gwlad ni. Does dim byd yn well na ewyllus di. Gawn ni ddiolch, arglwydd, am ein bara beunyddion heddi. Diolch am dy ras, diolch am dy ffyddlondeb. Gawn ni ddiolch am faddeuant beunyddiol hefyd. Yn gofyn i ti faddau ni eto, fel i ni wedi maddau i'r rhai sydd wedi troseddu yn ein herbyn. O arglwydd, i ni'n diolch am flas maddeuant yn Iesu Grist. Diolch bod ni ddim yn ein pechodau heno, ond yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti i'n cadw ni rhag temptasiynau diangen o arglwydd, paid yn harwain i brofedigaeth. Gofyn i ti'n gwared ni rhag yr un drwg. O arglwydd, gofyn ti'n nerfyn ni yn y frwydr ysbrydol. Gofyn i ti'n cadw ni, arglwydd. I ni'n ymwybodol weithiau, mae fel llew riadwy, weithiau fel angel y goleuni. Ni'n gallu baglu mor rwydd weithiau, cael ein baglu, cael ein hudo, cael ein llygadynnu, cadw ni, arglwydd. Cadw ni rhag pechod. O, please, arglwydd. Cadw ni rhag yr un drwg. Ac o, arglwydd, diolch, mae eiddo ti yw y deyrnas, ac eiddo ti yw y nerth o arglwydd. Ac eiddo ti yw y gogoniant. Derbyn ni felly, arglwydd, derbyn ein diolch. Nesa ato ni nawr, trwy Iesu Grist, ym mherson yr ysbryd glân, gogoniant ei thenw. Amen. Gawn ni droi nawr at yr ail emyn sydd gyda ni
heno, newyddion braf, dwi'n meddwl. Beth sydd gyda ti? Newyddion braf. Ne, sori. Newyddion braf a ddaeth i'n bro, hwy heiddent gael ei dwyn ar go. Wel, gawn ni droi ein sylw ni nawr te nôl at Marc pennod 6, adnodau 30 i 40 a 4, ac gwirth a hanes cyfarwydd i ni wrth gwrs, porthi 5,000. Meddai J.C. Ryle, dyma un o wyrthiau mwyaf adnabyddus yr arglwydd Iesu, a gyflawnwyd ger bron y mwyaf o bobl, daeth ei gofnodi yn y 4 Efengyl, felly mae'n hawlio sylw arbennig oherwydd hynny. Ac o ran cefndir nawr te, jyst i ni gael atgoffa'n hunain o'r hanes a'r cyd-destun, yn gyntaf, mae'r 12 apostol yn dod nôl o'i cenhadaeth, wedi cael ei anfon mas gan yr arglwydd Iesu, ymhlith yr Iddewon, yn gyntaf wrth gwrs. Ac maen nhw'n dod nôl a maen nhw'n adrodd nôl popeth oedd wedi ei wneud a'i ddysgu. Beth oedden nhw wedi wneud, y pethau oedden nhw wedi gweld, nerth Duw ar waith, wrth gwrs, yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae Iesu hefyd, ddim Marc, ond wy'n casglu gwybodaeth nawr o'r 4 Efengyl, mae Iesu'n cael gwybod pryd hyn am lofruddiaeth, am ddienyddio Ioan Fedyddiwr. Mae'n cael y wybodaeth yna yr amser yma. Ac mae Iesu, gawn ni ddod at y sleid gyntaf, un atgoffa ni chydig o'r darlun sydd gyda ni. Mae'r arglwydd Iesu yn penderfynu, maen nhw'n ymyl môr Tiberias wrth gwrs, a mae'r arglwydd yn penderfynu, reit, mae'n amser i chi gael gorffwys. Meddai fe wrth disgyblion. Angen gorffwys ar bawb. A tybed o'ch chi wedi sylwi ar brysurdeb bywyd Iesu a'r disgyblion. Mae Marc yn dweud wrtho ni yn adnod 31, dewch chi eich hunan o'r neilltu i le unig ac gorffwyswch am dipyn, oherwydd yr oedd llawer yn mynd a dod, pobl yn mynd a dod wrth gwrs, at yr arglwydd Iesu, ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i fwyta. O'n nhw'n cael amser i gael pryd bwyd yn iawn, ambell i ddiwrnod, oedd hi mor brysur
Mae'n hawdd i ni anghofio hynny. Dyw'r arglwydd Iesu ddim yn rhoi'r argraff byth bod e ar frys, byth. Ond eto, oedd e'n brysur. Oedd llawer o fynd a dod, llawer o alwadau arno fe yn barhaus. Ac felly, mae angen, fel mae angen weithiau, gorffwys wrth gwrs, ymlacio, trafod hamddenol ar beth sydd wedi digwydd gyda'r disgyblion, gweddi, myfyrdod falle. Dewch o'r neilltu, come ye apart. O'n i'n sôn wrth rhywun bore yma, chi wedi clywed y dywediad falle, come ye apart before you come apart. Bod eisiau gorffwys weithiau, bod eisiau dim ond amser i orffwyso ar brydiau yn dyfa. Ac felly maen nhw'n mynd yn y llong, maen nhw'n mynd yn y cwch, maen nhw'n mynd ar draws môr Galilea, môr Tiberias. Ond does dim lot o amser i orffwys. Nid fel yna mae pethau'n troi mas. Cyn pen dim, oedd pobl y dyrfa wedi dod o hyd iddyn nhw. Ni'n dod at y sleid nesaf. Ac fel maen nhw'n dod i'r lan, mae'r dyrfa yna yn eu croesawu nhw. Y crawd, tyrfa o bobl wedi dod rownd ac yn barod i'w croesawu nhw, yn barod i bwyso arnyn nhw, yn barod i'w rannod at yr arglwydd Iesu. Dim ond y ceir yw hwnna nawr, ac i ni'n edrych nawr te chydig ar Iesu, y dyrfa a'r disgyblion yn yr hanes yma heno. Beth yw ymateb yr arglwydd Iesu i ddechrau? A mae hwn yn bwysig iawn. Fe yw ein harglwydd ni, fe yw pen yr eglwys. Ac felly fel corff, wrth gwrs, i ni fod yn debyg iddo fe. I ni mewn perthynas â fe. Fe sy'n ein bwydo ni, fe sy'n ein cynnal ni. Ac nod ein bywyd yw dod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Felly mae pob cyfle i edrych arno fe, i sylwi arno fe yn bwysig iawn i ni ond yw e. A'r peth cyntaf i chi'n gweld, mae'r arglwydd Iesu yn croesawu'r dyrfa. Dyw e ddim yn ei dwrdio nhw, dyw e ddim yn ocheneidio, dyw e ddim yn fed up, dyw e ddim yn rhwystredig, mae e'n tosturio wrthyn nhw. Mae'n gweld mewn rhyw ffordd arbennig. Mae'n tosturio wrthyn nhw. Hynny yw, mae'n teimlo drostyn nhw y tu mewn. Ac mae'r gair, wrth gwrs, yn reiddiol, yn Groeg, maen nhw'n sôn am yr ymysgaroedd, bowels. Y tu fewn fan hyn i ni, bydden ni'n sôn am y galon, wrth gwrs. Dyna fel bydden ni'n disgrifio fe. Bydden ni'n gweud rhywbeth fel, oedd ei galon e'n gweidi drostyn nhw. Bible.net, oedd e'n teimlo i'r byw drostyn nhw. Trial cyfleu nawr te, yr ymysgaroedd mewnol yma, y tosturi yma, y teimlad yma dros y dyrfa. Nid i bod nhw'n niwsans, bod nhw ddim wedi rhoi llonydd, nid i bod nhw'n mynd yn y ffordd, ond na, mae'n tosturio, mae'n teimlo dros nhw, mae'n gweld nhw mewn rhyw ffordd arbennig. Ac un o'r pethau mwyaf sydd ei angen arno ni, wrth gwrs, yw teimlo, ymateb, gweld fel ein harglwydd. Fel yr arglwydd Iesu Grist. Ac dwi'n gwybod yn hunan, yn aml iawn dyn ni ddim. Nid fel na i ni'n ymateb, nid fel na i ni'n gweld. Ond dyma i ni eisiau edrych arno fe heno, dyma i ni eisiau gras tuag ato fe, wrth gwrs, bod ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Ac beth i ni'n gweld yw agwedd nawr te, Duw mewn cnawd. I ni gofio pwy sy'n yna, pwy yw'r arglwydd Iesu. Duw mewn cnawd. Dyma'i agwedd at ddyn colledig, dyrfa golledig, sydd yn crwydro rownd o un man i'r llall, yn aml am y resymau anghywir a'r cymellion anghywir, ond maen nhw'n crwydro, dyn nhw'n gwybod ble i fynd yn iawn.
a mae'n tosturio, mae'n teimlo drostyn nhw. A mae'n ei gweld nhw fel defaid, wrth gwrs, heb fugail. Mae'n ei gweld nhw i bod nhw ar gos. Ac ni'n gweld yn Iesu Grist, ni'n gweld agwedd Duw y cynhaliwr i ddechrau, shwd mae Duw yn gweld dynion yn y byd yma, shwd mae'n ymateb iddyn nhw. Mae'r arglwydd Iesu yn amyneddgar iawn. Mae'n iachau y cleifion. Os darllenwch i'r Efengylau i gyd, mae'n iachau y cleifion. Mae'n ei dysgu nhw am deyrnas Dduw, dysgu nhw am Dduw, a mae'n ei bwydo nhw, wrth gwrs. Mae'n ei cynnal nhw. Wel, na chi agwedd ein Duw ni. Da chi agwedd ein cynhaliwr ni at ddynion. Dynion colledig. Beth yw ei agwedd at bobl? Yn gyffredinol nawr. Mae'n drigarog iawn. Mae'n iachau, mae yna ffordd i ni gael ein iachau, yn aml iawn o'n clefydau. Mae yna wybodaeth i gael. Mae'r nefoedd yn datgan gogoniant Duw. Mae'r wybodaeth am yr Efengyl, mae'r Beibl wedi mynd trwy'r byd i gyd. Mae'n barod ein dysgu ni. Ac mae'n barod ein porthu ni, ein cynnal ni. Dim ond fel cynhaliwr na. Da yw'n ni Duw. Chi'n gweld e yn Iesu Grist. Chi'n gweld e mewn cnawd. Dyma fe. Ac wedyn ni chi'n gweld y cyfryngwr, wrth gwrs. Y Duw sydd wedi dod yn ddyn i fod yn gyfrwng rhwng Duw a dynion wedyn ni. Duw mewn cnawd yr achubwr. Beth mae e'n neud? Mae'n ei pwyntio nhw, mae'n cymryd cyfle i bwyntio nhw at rhywbeth mwy ar gyfer eu henaid nhw, at un sydd yn fwy, at rhywbeth dyfnach, at eu hangen ysbrydol nhw. Ac yn fersiwn Ioan, ni'n darllen yn Ioan 6, 26 a 27, atebodd Iesu hwy, yn wir, wy'n dweud wrthych, yr ydych yn fy ngheisio i, nid am i chi weld arwyddion, ond am i chi fwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn arwydd hwn i chi, oherwydd arno ef y mae Duw y Tad wedi gosod sêl a'i awdurdod. Beth yw hyn? Beth yw'r geiriau yma? Geiriau yr arglwydd Iesu ydyn nhw. Achos mae'r bobl yma'n dod, maen nhw wedi cael pryd o fwyd am ddim, a maen nhw eisiau rhagor. Maen nhw'n gweld cyfle o ddilyn Iesu Grist. Wel, i ni'n cael bwyd am ddim. I ni'n cael y perks i gyd yn dilyn Iesu Grist. A mae e'n dweud, wel ie, chi'n gallu cael y pethau yna, ond meddyliwch gymaint mwy allech chi gael. Gallech chi gael y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Beth yma chi'n wneud chi? Beth yma chi'n wneud chi? Wrth gwrs, dyma'n gwaith ni, chi'n gweld? Dyma'n gwaith ni. Ie, mae'r arglwydd yn dda, ie, mae'r arglwydd yn cynnal. Ie, mae eisiau help ymarferol ar bobl, ond mae gyda ni rhywbeth mwy i gynnig. Yn gwaith ni fel eglwys Iesu Grist yw pwyntio at rhywbeth mwy, rhywbeth dyfnach, bob amser. Neith neb arall wneud hynny, yn gwaith ni yw hyn. A rhan o dosturio wrth ddynion, wrth gwrs, yw pwyntio, cyfeirio at feddyginiaeth i'r enaid, bwyd i'r enaid, bywyd tragwyddol yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim llai na hynny. Mae'n rhan hanfodol, dyma rhan hanfodol ein gwaith ni fel eglwys Iesu Grist, fel oedd yr arglwydd ei hunan yn wneud. Dyma beth mae'r apostol Paul yn dweud yn Rhufeiniau 2, a fyny di beidio a gweld mae amcan tirionddeb Duw yw dy ddwyn i edifeirwch. Mae Duw yn dirion, mae Duw yn dda tuag ata ti. A mae gymaint mwy. Dyle ti fod yn edifarhau ac fod ato fe, yn galw arno fe i gael mwy bywyd tragwyddol, wrth gwrs. Gael nabod Duw ei hunan. A pan ni'n meddwl am y rhai mae'n trigarhau wrthyn nhw, am y dyrfa, ni'n clywed lot am y dyrfa yn yr Efengylau, wrth gwrs. Weithiau, maen nhw'n ei ddilyn wrth gwrs.
Maen nhw'n cael eu diddannu, maen nhw'n gweld pethau ryfeddol, wrth gwrs. Maen nhw'n cael eu gwella, maen nhw'n cael eu bwydo. Weithiau, wrth gwrs, maen nhw'n gwbl hunanol. Maen nhw'n hunanol. Maen nhw'n meddwl am yr rhoddion. Nid Duw ei hunan yn gymaint ond y rhoddion, y bendithion, y perks sydd i gael o ddilyn yr arglwydd Iesu. Bryd arall, i ni'n darllen am y dyrfa yma, maen nhw'n gweud wrth Iesu, o well i ti fynd o'r ardal yma. Well i ti fynd. Chi'n cofio, os yna ni at y sleid nesaf, chi'n cofio hanes y dyn oedd yn llawn ysbrydion drwg, lleng, legion. Chi'n cofio fe yn byw ymysg y beddau, torri hunan, neb yn gallu cael reolaeth arno fe o gwbl. A'r arglwydd Iesu yn drifo'r disgyblion, yn drifo y demoniaid allan ohono fe. Nes bod e'n eistedd yn ei iawn bwyll. Rhyfeddod. Ond beth oedd wedi digwydd? Wel, chi'n cofio, oedd yr ysbrydion wedi gofyn am gael mynd i'r moch. Chi'n cofio? Mi ath y demoniad i'r moch, a mi ath y moch dros y dibyn i'r dŵr. Dyna sy'n yn y sleid nesaf, falle dwi'n meddwl. Dyma nhw, maen nhw'n mynd dros y dibyn ac i'r dŵr. Beth oedd yn poeni pobl yr ardal? Beth oedd wedi taro pobl yr ardal yna? Bod y dyn oedd yn llawn ysbrydion drwg, llawn cythreiliad, nawr yn ei feddwl iawn, yn ei iawn bwyll, yn ei ddillad, wedi newid yn llwyr, wedi drawsffurfio'n llwyr, ac yn barod i ddilyn Iesu, neu'r ffaith bod nhw wedi colli moch. A beth oedd ar eu meddwl nhw, o bod nhw wedi colli moch. Na chi golli cyfle, na chi dragedi. Ac oherwydd hynny, mae'r dyrfa fyna'n gweud, well i ti fynd. Well i ti fynd. So ni'n gwybod beth arall gollwn ni, os byddi di'n aros yn ein plith ni. Felly byddwn ni'n colli'r agor. Yn lle gweld beth oedd yr enillion, os oedd y dyn yma wedi cael ei trawsffurfio, pwy arall gallai cael ei trawsffurfio gan yr arglwydd Iesu? Ond na, nid fel nhw'n gweld. Ond beth allan nhw wedi colli? Na chi dragedi. Na chi'r dyrfa, wrth gwrs. Na chi'r dyrfa. Weithiau yn dilyn. Weithiau yn gofyn iddo fe fynd. Weithiau yn hunanol iawn. Weithiau yn cael ei tramgwyddo. Ffili gweld bod rhywbeth arbennig amdano fe, mab y sair oedd e. Nabod i dad a'i fam yn iawn. Yn cael ei tramgwyddo oherwydd hynny. Weithiau'n troi ac yn mynd a gadael bod ei eiriau fe'n rhy anodd, yn rhy galed. Yn sôn am roi ei gnawd a'i waed, a bod angen bwyta ei gnawd ac yfed ei waed e. Geiriau ysbrydol, wrth gwrs, dwi'n deall. Gweld e'n rhy galed. Wy'n ni ffili delio hyn, i ni mynd a'i adael e. Dyna'r dyrfa. Yn aml iawn yn cam ddeall yr arglwydd Iesu, a'i bwrpas e'n dod i'r byd. A llawer yn y diwedd yn cael ei perswadio i'w roi e i farwolaeth, a galw iddo fe gael ei groes hoelio. Y dyrfa, pobl. Mae pobl yn gallu bod yn gyfnewidiol. Mae'r dyrfa yn gallu bod yn gyfnewidiol, yn ffitl. So chi'n gwybod ble i chi gyda nhw. Ond beth oedd agwedd Iesu Grist atyn nhw? Tosturi. Dyna'r pwynt. Tosturi. Oedd ei galon yn gweiddi drostyn nhw. Mae'r apostol Paul at y Philippiaid yn sôn am ddyhead Crist ei hun. Ei ddyhead amdani nhw, a Philippiaid. Neu ymysgaroedd Crist. Yr un gair eto, y tosturi yma, y bowels yma. Ac yn Colosiaid, ni'n darllen rhai o ffrwythau yr ysbryd, o'n i'n sôn am Galatiaid bore yma, wel yn Colosiaid, tynerwch calon. Tynerwch calon. Yn yr hen gyfieithiad, ymysgaroedd tosturi. The bowel of mercy. Calon drigarog. Dyma fe. Pwy bynnag oedd y dyrfa, beth bynnag oedd natur y dyrfa a'r bobl, dyma oedd agwedd yr arglwydd Iesu Grist.
Dyma fel oedd e'n gweld, dyma fe oedd e'n ymateb iddyn nhw. Oherwydd bod e'n gweld defaid heb fugail. Shwd i ni'n gweld pobl? Shwd i ni'n gweld pobl yn ein stryd ni? Shwd ni'n gweld pobl yn ein cymdeithas ni? Shwd i ni'n gweld pobl yn ein teuluoedd ni falle, o'n cwmpas ni? Gymaint o bobl, wrth gwrs, i ni yn y lleiafrif nawr, mwy nag eriod, ers blynyddoedd, fel Cristnogion. Shwd i ni'n gweld pobl? O ie, maen nhw'n gallu bod yn ffitl. Weithiau maen nhw'n dangos rhywfaint o ddiddordeb wedyn sy'n bod ni'n gweld nhw am spel. Weithiau maen nhw'n dilyn sy'n meddwl bod rhywbeth i gael am ddim, a fel un, a fel y dyrfa. I ni'n gallu gweld nhw fel yna, wrth gwrs. Ond nid fel yna mae'r arglwydd yn gweld. Mae'n tosturio. Mae'n gweld nhw fel defaid heb fugail. Beth yw eu problem nhw? Maen nhw'n ddefaid ar ddisberod. Maen nhw'n ddefaid ar goll. Maen nhw'n ddefaid sydd heb y bugail. Dyna beth sy'n bod arnyn nhw. Dyna sylfaen a gwreiddyn y broblem i gyd. O, tasen nhw'n dod ato fe, y bugail, sy'n cyflenwi bob angen. Ni bydd eisiau arnaf pan ni'n dod a gweud yr arglwydd yw fy mugail. Bydden nhw'n cael porfa a dŵr i'w heneidiau nhw. Bydde un yn gafel a'i tynnu nhw'n ôl pan maen nhw yn crwydro, a'i harwain nhw ar hyd llwybrau cyfiawnder, trwy gysgod angau, yn erbyn y gelyn, yn eneinio ag olew pan yn glaf, yn dangos daioni a thrigaredd parhaus. Dyna sydd angen arnyn nhw. Dyna sydd angen ar bobl o'n cwmpas ni yn y cymdeithas ni heddi. Dyna sydd yn bod. Ai fel yna ni'n gweld nhw. Mae mor bwysig. Fel yna oedd ni, wrth gwrs, cyn i ni ddod at yr arglwydd Iesu. A fel yna, gadewch i ni weddio am lyged yr arglwydd Iesu. Pan ni'n edrych, pan ni'n gweld pobl, pan ni'n meddwl am bobl, pan ni'n cymysgu gyda phobl, rhai yn dod ar ein traws ni, pan ni'n gweddio drostyn nhw. Achos heb fugail, chi'n gweld, maen nhw yn llaw y lleidyr. Maen nhw yn llaw y gwas cyflog. Maen nhw mewn perygl, wrth gwrs. Sneb yn mynd i ofalu mewn gwirionedd amdani nhw. Sneb yn mynd i'w harwain nhw, a'i galw nhw wrth i hyn nhw, a'i diogelu nhw. Na, mae'r lleidyr yn dod i ladrata, i ladd ac i ddistrywio. Maen nhw yn llaw y lleidyr. Yr un drwg, wrth gwrs. Dim diogelwch, dim corlan, dim teulu Duw. Dim lle i fynd iddo fe, yn dragywydd. Yn gwaith ni, wrth gwrs, am braint ni, yw dweud, wel, dewch at y bugail. Dewch at y bugail da. Yr un sydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid, dros ddefaid colledig. Pwy fath o bobl mae'r arglwydd Iesu wedi marw drostyn nhw? Gwmws rhain. Pechaduriaid colledig, ffitl, lan a lawr. Dyma nhw, dyna pwy mae wedi marw drostyn nhw. Pechaduriaid colledig. Pam wedi dod i'r byd i geisio ac i achub y colledig? Pam i ni yma fel corff Crist i wneud yr un peth? I geisio ac i achub y colledig. Ac felly mae rhaid ni gweld nhw. Mae rhaid ni ymateb fel yr arglwydd Iesu Grist. A does dim cwestiwn bod e'n fodlon rhoi ei bersbectif i ni. Mae'n fodlon rhoi liged i ni, os mynwch chi, i weld. Mae'n fodlon rhoi galon i ni, wrth i ni bwyso a gofyn iddo fe. Ac wedyn, wrth gwrs, ni'n dod at y disgyblion a diwedd y dydd nawr te. Chi'n cofio'r hanes, mae'n mynd yn hwyr, mae Iesu wedi bod yn dysgu, mae wedi mynd yn hwyr ac yn gwella pobl, a mae'r disgyblion yn gweud, na'n siŵr bod rhain yn mynd gytre nawr i gael swper, i brynu bwyd, i ni mas yn y wlad fan hyn. Nhw angen mynd i'r ffermydd ac i'r pentrefi ac yn y blaen. A mae Iesu'n dweud, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Pam mae rhaid iddyn nhw fynd? Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta. Ac wrth gwrs,
Maen nhw'n edrych ar yr adnoddau sydd gyda nhw. Maen nhw'n edrych ar y 5 torth a'r 2 bysgodyn. A maen nhw'n meddwl am y dyrfa. Lle i ni mynd i gael arian i ddechrau, i brynu bwyd i'r ein i gyd. Ac o ran adnoddau, wel, mae'n chwerthynllyd. 5 torth a 2 bysgod. Beth yw hynny yn wyneb y fath sefyllfa? A beth ni'n gweld gyda'r disgyblion, mae yna dueddiad gyda nhw i ela pobl bant. Chi'n cofio mamau yn dod â'i plant at Iesu? Iddo fe roi ddwylo arnyn nhw. Cerwch bant o'r ffordd, mae'n rhy fisi ar hyn o bryd. Pidwch â boddran yr athro nawr, yr arglwydd nawr, cerwch bant. Nes bod Iesu'n goffo cyrryddu nhw a gweud, gadewch i'r plant bychain ddod ata fi, pidwch a'i rwystro nhw. Pan nes i rai fel hyn, mae teyrnas nefoedd yn perthyn. Ac wedyn ni y wraig o Syro Phoenicia, y wraig o'r gogledd pell o Seidon, chi'n cofio? Cer nôl nawr, cer nôl. Sy'n amser dy fe nawr i wrando arno ti. Rhywun o'n nhw ddim yn nabod yn bwrw allan cythreiliaid yn enw Iesu. Rhoi stŵr iddo fe. Ond nhw ddim yn nabod e. Bod nhw'n gweithredu yn enw'r arglwydd Iesu. Yr arglwydd Iesu'n gofo cyrryddu nhw am hynny. Hala bobl bant oedd i wrth yr arglwydd Iesu, fel petai nhw'n gweithredu ar ei rannau. Ond fan hyn, mae'r arglwydd Iesu, mae'n help mawr, mae'n cryfhau i ffydd nhw a'n ffydd ni, trwy y wyrth fuddgofiadwy yma. Mae nhw yn tybio, mae diffyg adnoddau yw'r broblem. Mae Iesu'n dangos, mae nid yna oedd y broblem. Nid diffyg adnoddau, nid diffyg arian, na diffyg bwyd oedd y broblem. Ond diffyg ffydd yn yr arglwydd. Na'r broblem. A pa mor aml gallwn ni gwmpo i'r un trap. Edrych ar fawredd, falle, yr her, y dyrfa sydd o'n cwmpas ni. So di ni'n mynd i gwrdd ar angen yma. Edrych ar pa mor fach yw'r adnoddau sydd gyda ni. Beth yw hyn? So mae hwn yn mynd i gwrdd ar fath angen o'n cwmpas ni. Nid diffyg adnoddau, ond diffyg ffydd yn yr arglwydd. Pwy yw sy'n cyfri? Pwy yw'r un maen nhw'n sefyll wrth i ochr e? Pwy yw'r un sy'n gyda nhw fanna wrth i ochr nhw? Mae'n di colli golwg arno fe. Edrych ar y dyrfa, edrych ar y chydig fwyd, ond beth am y person sydd fanna gyda nhw? Yr arglwydd yw e. Dyw mewn cnawd yw e. Tybed wedi hwnna'n siarad â ni. Tybed wedi hwnna'n wir amdano ni. Achos llestri pridd i ni, wrth gwrs, i gyflwyno yr efengyl yn ein cenhedlaeth ni. Dyna pwy i ni, llestri pridd i ni, medd y Testament Newydd wrtho ni. Ond mae pob gwyrth yn arwydd. Ac os oedd Iesu yn gallu porthi angen corfforol, y 5,000, mae'n gallu porthi angen ysbrydol, tragwyddol, pobl, bob amser. Gan gynnwys yn ein dyddiau ni, ac yn ein cenhedlaeth ni, ac yn ein cyfnod ni. Mae miloedd yn cwmpas ni, wrth gwrs, yn gwario arian ar yr hyn nid yw fara, fel mae Eseia'n gweud. A dyn nhw ddim yn cael ei digoni. Mae miloedd yn llwgu yn ysbrydol wrth yn stepen drws ni. Heb obaith a heb ddew yn y byd. Heb Grist. Maen nhw'n gwywo, fel gwelson ni bore yma, achos maen nhw ar wahân i'r dŵr bywio. Miloedd ar filoedd o'n cwmpas ni. A wy'n gofyn i'n hunan, wrth i fi ofyn i chi, oedden calon ni'n gweidi drostyn nhw. Oedden ni'n tosturio wrthyn nhw.
Mae bywydau nhw mor wag. Mor wag. Sdim byd gyda nhw. Maen nhw'n chwarae gyda teganau'r byd, a maen nhw ar y dibyn i golled tragwyddo. Sdim byd. Mae bywyd nhw'n wag. Dim gobaith, dim Duw yn y byd. Maen nhw'n crwydro o gwmpas y byd yma, yn teithio, yn gwneud hyn ac yn gwneud y llall, yn trio gweld pwrpas mewn bywyd, felly'n trio arbed y blanet yn ein dyddiau ni, mwyn i'r ddynoliaeth i gadw fynd. Dyna nŵod rhai o bobl mewn bywyd heddi nawr. Eraill yn trio adnabod eu hunain, pwy yw nhw, gofyn cwestiynau, pwy yw nhw eu hunain. Ydw i'n ddyn, ydw i'n fenyw, beth yw i fod, sa'n siŵr beth ydw i. A ddylen ni newid, a ddylen ni chwilio fan hyn am gariad neu fyna am gariad ac am bwrpas. Beth sy'n bod? Maen nhw ar goll. Maen nhw'n ddefaid heb y bugail. Maen nhw'n blanhigion heb ddŵr. Maen nhw'n gwywo. Maen nhw'n golledig. Fel yna mae'r arglwydd yn ei gweld nhw. Ac felly, fel yna i ni eisiau gweld nhw hefyd. A mae'n beth da i gael ein atgoffa, wrth gwrs. Mae'r ysgrythyr yn dweutho ni am yr arglwydd mwyn i ni weddio i gael bod yn debyg iddo fe. Wrth gwrs, i ni gael gofyn am ei lyged e, a'i galon e. Ond 5 torth a 2 bysgodyn. Beth yw hynny? Beth yw hynny? A falle bod ni'n gweld yr angen heddi, a ni'n meddwl mae'n talentau ni mor fach. Mae'n rhifau ni mor fach. Ein ni mor bryn. Mae'r gweithwyr yn bryn. Yng Nghymru heddi. Sdim llawer ohono ni. Sdim lot ohono ni. Mae'n mynd yn llai ac yn llai, ond yw i. Yn ein dyddiau ni. Yna reality. Ac yn ni'n edrych ar yr adnoddau. Ac yn ni'n bryn. Falle bod ni'n meddwl mae mor anodd dechrau siarad am yr arglwydd Iesu. Cael ein anodd i droi y sgwrs, i gyfeirio, i ddweud rhywbeth am yr arglwydd Iesu. I ni'n ymwybodol bod y byd yn chwerthin am y pennau ni. Bod ni'n weld mor amerthnasol yn ein dydd ni. Mae yna fynydd o'n blaen ni, a ni'n rhy wan i'w ddringo fe. Dyw'r doniau angen rheol ddim gyda ni. Falle bod ni'n meddwl, ble mae'r pregethwyr mawr oedd yn yr oesoedd o'r blaen. Rhai yn teimlo'n rhy hen, rhai yn teimlo'n rhy ifanc a di-brofiad, ac eraill yn rhy brysur. Eto i gyd, mae'r miloedd o'n cwmpas ni yn wynebu colled dragwyddol yn Oedfa'r. Yna reality. Dyna beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni. A'n gwaith ni. Yn gwaith ni. Rowch chi fwyd iddyn nhw. Mae'r arglwydd yn gweud wrtho ni. Yn gwaith ni yw e, yn ein cenhedlaeth ni, yn ein lleoliad ni, yn gwaith ni yw e. Dyna'n galwad ni, dyna'n comisiwn ni. Beth mae'r arglwydd Iesu'n wneud? Wel, a jyst pwyntiau byr, un frawddeg ar y diwedd nawr. Dewch ar bwyd ata fi. Na'r peth cyntaf mae'n dweud. Mae rhaid cysegru beth oedd gyda nhw iddo fe. Dod ag e ato fe. A na'r peth cyntaf i ni'n neud bob amser, nid maint yr adnoddau yw e. Ond bod ni'n cysegru'n adnoddau, ein doniau, ein talentau, ein hamser, ein blaenoriaethau, ein wallet ni, ein harian ni, bod ni'n cysegru nhw i'r arglwydd. Bod ni'n dod, mae'n edrych yn pathetic falle, beth sydd gyda ni, ond bod ni'n dod ag e ato fe. Ato fe. Yw cysegru nhw iddo fe, a'i waith e, a'i deyrnas e, a'i achos e. Dewch a beth sydd gyda chi. Mae'n ddechrau tymor newydd yng ngwaith yr eglwys. Gadewch i ni ddod â beth gyda ni ato fe. Sim ots os mae'n edrych yn fach, sim gwaniaeth. Dewch ag ato fe a'i gysegru fe. Ac wedyn ni, beth i ni'n neud, i ni'n gweddio ac yn disgwyl wrtho fe, wrth gwrs. Maen nhw'n ei roi nhw ger bron yr arglwydd i weld beth mae e'n mynd i wneud. Ac felly,
I ni'n dechrau wythnos nesaf gyda cwrddau gweddi, wrth gwrs, na'r lle bob amser i ddechrau, bod ni'n cysegru ein hunain, bod ni'n cysegru'r gwaith, bod ni'n dod â'r cyfan ato fe. Nid maint ein doniau ni fydd yn cyfri, ond beth all ei wneud. Trwy lestri pridd fel ni. Ac wedyn, maen nhw'n gwasanaethu. Wedyn, maen nhw'n dechrau rhannu y tymed bach sydd gyda nhw. Ac yn rhannu, ac yn rhannu, ac yn rhannu, a mae yna ddigon, wrth gwrs, i bawb. A dyna gwaith ni, yw rhannu y newyddion da. Bod yn rhan o'r gwaith o gyflwyno yr Efengyl i'n hoes ni. A mae yn gallu gwneud gwirthiau. Mae pob troedigaeth, pob un sy'n dod yn Gristion, yn wyrth. Pob ail enedigaeth, gwirth yw e. Gwaith goruwch naturiol. Gwaith yr arglwydd trwy'r ysbryd glân yw e. A dyna ei arbenigedd trwy lestri pridd fel ni. Mae werth cofio hefyd pa mor fach yw'r adnoddau, achos weithiau i ni'n gallu teimlo bod ein adnoddau ni yn ddigonol. Weithiau i ni'n mynd mor isel, i ni'n teimlo'n hollol anigonol. Y perygl arall yw bod yn falch a meddwl bod ni'n ddigonol. Bod y doniau angenrheidiol gyda ni a bod popeth yn saff yn ein dwylo ni. A mae hwnna'n beryglus hefyd. I ni'n gallu cael ein chwyddo a balchder ysbrydol, cwbl di-sail. Ond beth bynnag sydd gyda ni, beth bynnag mae'r arglwydd yn gweld yn dda i'w fendithio, yn y diwedd dim ond 5 torth a 2 bysgodyn yw e. Falle bod ni'n meddwl bod gyda ni ryw fara exotic iawn. Dwi ddim yn arbenigwr ar fara, wrth gwrs, mae rhai yn arbenigwyr. Falle focaccia, chi'n neis, neu sourdough mae hwnna'n boblogaidd iawn. Falle bod ni'n meddwl mai dyna sydd gyda ni. Iawn, dim ond 5 torth fach sydd gyda ni wedyn ni. Tybeth yw e. Gallech chi feddwl bod gyda ni'r, falle bod gyda ni'r beluga, a'r cafiar gorau fel pysgod. Iawn, dim ond 2 bysgodyn bach yw e. Na gyd sydd gyda ni. Na'n adnoddau ni. Bob amser. Ac gall yr arglwydd gwneud rhywbeth mawr gyda bethau bach, cyfraniad bach sydd gyda ni. Wel, ni'n diolch am yr hanes yma, hyn o hanes cyfarwydd, dwi'n gwybod, ond cyfle i edrych ar yr arglwydd Iesu, rhywbeth ar y dyrfa, a fel mae e'n gweld y dyrfa ac yn ymateb iddi a'r disgyblion wedyn. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd, gael ein llenwi a thosturi yr arglwydd. I ni yn profi ohono fe, i ni wedi profi ohono fe. Ac i ni yn profi ohono fe'n barhaus, ond o am gael ein llenwi a'r tosturi yna. Ac am gael gweld pobl, fel mae e'n ei gweld nhw. Ac ymateb, fel mae e'n ymateb iddyn nhw. O am gael gadw'n llyged, wrth gwrs, ar yr arglwydd Iesu. Dod am mymryn bach sydd gyda ni, dod am beth bynnag yw'r doniau, beth bynnag sydd gyda ni, dod am cysegru nhw. Dodewch i ni ar ddechrau tymor newydd, cysegru'r cwbl i'r arglwydd Iesu. A galw arno fe i wneud ei waith trwy ni rannu, fel gallwn ni, y newyddion da, newyddion y bywyd trygwyddol sydd yn Iesu Grist. Mwyn ei enw. Amen. Wel, fe ddawn ni nawr at yr emyn olaf. Iesu, difyrwch fenau drud i'w edrych ar dywedd, ac mae llythrennau denw pur yn fywyd ac yn hedd.
Does gennym ond dy allu mawr, un erthyn gynt ymlaen, Dduw fan hyn, o gwestiwn Diolch Arglwydd am gair i ni di edrych arno heno. Diolch am gael edrych ar arglwydd Iesu yn arbennig. A diolch mae fe yw ein harglwydd ni. Mae fe yw ein brawd ni, mae fe yw ein bugail ni. Mae fe yw ein pen ni. A'n bod ni wedi ein huno nawr gyda fe. A mae'r nod yw ein gwneud ni'n debyg iddo fe ac yn ddefnyddiol yn ei law. Ac o arglwydd i ni, gofyn i ti i'n helpu ni. Diolch am ein atgoffa ni arglwydd. Cyn ni'n gofyn i ti roi i ni galon, thosturi Duw a thosturi yr arglwydd Iesu ym ysgaroedd Crist. Please arglwydd, wrth i ni weld terfaoedd sydd ar goll o'n gwmpas ni. Neu di rhoi ni lyged yr arglwydd Iesu wrth i ni edrych a gweld a meddwl a gweddio drostyn nhw. Maddau ni bod ni'n gallu bod yn rwystredig, bod ni'n gallu bod yn ddiamynedd gyda nhw, bod ni'n gallu bod yn feirniadol falle. O arglwydd maddau ni, rhoi ni feddwl Crist. Ac o arglwydd helpa ni nawr ar ddechrau tymor newydd i gysegri ein hunain a doniau i ti ar gyfer y tymor newydd. A diolch arglwydd bod ni'n gallu galw arna ti i fod gyda ni ac i weithio yno ni, wrth gwrs, a thrwom ni. Ac o arglwydd yma'n dymuniad mawr yw treulio mwy o amser yn dy gwmni di arglwydd, mwyn dod yn fwy tebyg i ti. Ac i eraill, wrth gwrs, i ddod ata ti. Geith deyrnas di i ehangu yn fwy ac yn fwy. Ac o arglwydd felly derbyn ni a bendithia ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.